Ang o jora thik phai sokpaijak Dosrambari amchaio, norok nugwi mankha na ayang ayang, ani ulkuk phasing kamini lukurok bodol bodol kuthum laijak eba kok salai tongo borok tamo khlai man. Oro miyani salo je police ni yaktwi, TSR ni yaktwi torturing khlaijakmani, phalnok swbaijakmani eba dal bidal, takhuk chongni nogo swbai sukrup khlaijakmani abo hai mangpili rok, abo hai kok silchamung rok chwng khwnalainai borokni khuktwino mankha. Hwnkhe mangpili tisanai bo kunai yangni twrwk twrwk mangpili. Tabuk bo kamini lukurok eba amchaini lukurok kirima chalaijak. Tamni bagwi kirima chalaijak hwnkhe tabuk bolong borok akarmani ba agini jorao extremist rok akarwi je kirima singcha patimung, a patimung kwrwi kha. Phiya ba obo hai yokjak ha kotoro tongwi bo Bharat ha kotor, freedom country tongwi bo tabuk bo lukurok obo hai khe kiri korok khe tongnani nangkho. Nok huk yakar laijak, tabuk bo bwrwi bwsarok nogo phai sokpaiya, miya horo kharwi thubaimani. Yango ang mangpili phunuknai norokno o je phalnok Dosrambari amchaini oro. O phalnogo bo haino je police TSR phai swbai sukrup khaimani abo hai kok silchamung kasawi phaikha tong kosong lukurokni khuktwi. O bisingo bo habwi phalnokni dal bidal manwi khwnwi swbai sukrup khlaijak kha. Norok mangpili nugwi tongo oro mwkhwtwng thaikwtwng rok, moso rok, eba chair rok urijak, eba miyani salo teibo kirima singcha khe obono ulot palot khaijak rok wngkha na. Phalnokni bugra bai ang kok sanani thangnai, ang kisa phaidi. Bumung tamo tangwi obo hai khe baikha, sabo swbaikha kisa sai khna rwkha. Obo miya TSR rok phai swbaikha ta. Prosason rok phai. Borok tabuk chaya, borok swbai mano, bono khe belai khe chaya. Tamoni hinba borok jono sadharon jesa phano wnglai di, dogan pat rok borok bokhorno kok ya, dogan pat rok lutpat khaina kok ya. Kintu bono onek onek chaya. Obo hai rok khe swbaima rok. Chwng bahai khe hai khe tongnai, chwng bahai khe tongnai, amtwi hai khe kiri korok khe daily daily kheno. Nukha nwng a swbai tongphuru bai ang. Swbai tongbo chwng iko tongphuru naharwi tongo, chwngno naharwi guli khaikha, hwnkhe chwng ma kharbaikha. Chwng to strike dogan, bodono manwi tongmani dogan to tala rwjak sini. Hwnkhe borok jokhon fire khaikha, guli khaikha, hwnkhe chwng ma kharbaikha, hwnkhe sini dogano bokhokma chwng nuhurwi tongo, bising rogo lathi rok rwbaikha. Hwnkhe manwi rok twlangkha, borok saimaliya. Tei nini ganani tei khumswk phalnok rok swbaijak. Phalnok iko oro tong kaisa gana o, o misti dogan. Aro no bo beng glass glass swbai khe paikha, hwnkhe o yang ri dogan rok bai baikha, nok rogo thangwi lutpat khaikha, hwnkhe o 13 din rok nok rok thangwi a jaga thangwi bura bwrwi rok bebak bujak baikha, bura bura tak hospital o thangwi nainai kiri masa phano. Ko ta hai khe ta kiri korok ma tonglai ta. Oro bo misti nok swbaijak kha na ang mangpili, chini khorang nai tongnai, je misti nok eba kwtwi phal nok swbaijak mani a mangpili no bo norok no phunuknani chaitoknai. Obono na, nugwi mankha na yango, oro aphuru muthupjak tongmani wngkha na. Oroni bugra da tong khe bo. Nugwi mankha na norok oro kaisa Dosrambari amchaini kwtwi phalnok. Oro phalnokni dogar swbaiwi hapkha, habwi dal bidal manwi khwnwi swbaikha, oroni glass swbaikha, gori swbaikha, fan rok no togwi swbaijak kha, eba dal bidal manwi khwnwi oro togwi swbaijak kha, current ni board o current ni meter rok swbaijak kha. Phiya ba patimung belai khe sitra. Obo hai patimung no twi tabuk hasteni tong kosong lukurok belai sejalai tonglaio, belai wanalaijak tonglaio. Tamni bagwi hwnkha khe obo hai patimung chini Tripura hasteo je obo hai kirima singcha agi rogo khwna phano nuk phano je Dosrambari amchaini takhuk chwng tabuk bo o patimung rokno manjakya ni bagwi hoito borok belai khe kirima chakha na. Ang mankha hwnkha khe amchaini takhuk khoroksa khoroknwi bai kok sanani chaitoknai. Nwng misti doganni malik, sabo swbaikha, tangwi swbaikha na nwng aphuru todo tong? Je somi yang tei TSR guli kok haiphuru khe to chwng oro tongmaliya, ma kharlaikha jotono jar jar jibonno bachina bagwi tei tamo khaisini chwng. Hwnkhe swbaima to borok swbai hwnwi chwng kha khlaio, tai to chwng kebo tong si maliya hwnkhe jar jar jibonno bachina bagwi se ma kharlai sio haino. Bahai ma tong je kami rogo bo hai khe police TSR habwi tong kosong lukurokno mwrwknai, naikolnai, safety rwnai borokno tini abo hai khe samung khai tong khe, tong kosong lukurok borok thangsinai bahai ma tong? Omo to khub dukhu bisoi je chwng tabuk aswk sadin wngkha tongwi sudi chwng jodi prosason TSR rok bai se chwng omtwi khe riphikjak, bolte to omo kunu sana moto khe rikhe onek dukhu no tongo tabuk sak jora twi. Ang mankha khe tei khoroksa takhuk bai kok sanani chaitoknai. Nwng khe miya boro tongmani oro je norok Dosrambari amchaio police TSR phai torturing khaikha, nogo hapkha, nokni manwi khwnwi swbaijakha, phal nokni manwi khwnwi swbaijakha. Oro norokni kamini je Maharajani mang kaya tongmani abono swbainani chaitokjakha. Bahai ma tongo o patimungno twi? O patimung to belai hamya chini bagwi, tamni hwnkhe chwng to borok je babe guli khai phai, firing khai phai, obo chwng oro bathana bo tongliya. Haiphano borok belai khe oro dogan swbaikha tai srado nok rogo habwi aro borok rok bukha tai kwbangma injured tongo, amo hai borok tabuk hospital tongo. Hwnkhe oro dogan rok bokhogwi borok even rajani murti no poncho dagar lai swbaina nai tongkha, amo hai obostha tongmani phu. Hwnkhe chwng to ma khari ma thangkha ayang bwkhak. Hwnkhe last o phai chwng khna paikha bongni je name plate rok kalaijak manu rok amo hai rok. Tongo abo name plate tabuk nung yago. Yak name plate koro kalaijak. Mangpili tisanani kunui yang ni mangpili kisa focus khainani bagwi. Norok nugwi mannai, TSR ni name plate wngano. Mung tongo SK Das. Nugwi mankha o jaga o tonggosong lukurokni phalnok eba o jaga o ambulance attack khlaijakmani patimung thaio khoroksa TSR ni name plate tongrwkkha. Obo hasteni naimwthang bedek eba swarashtra doptor obono chaitogwi investigation khainani obo haste haphangno request khaio. Obo boro mankha kisa details sai khna rwdi. Obo manma khe borok rok mankha tini phungo, oro kalaijak hwnkhe borok obo ano yapharikha ta obo kaisa mano oro tonwi gadi hwnwi. Omo hai ta oro o Raja murti ukuluk bwkhak manwi sao borok. Hwnkhe tei kaisa tongo, ukuni badge tongo TP ni. Abo to yago kwrwi buini yago to abo. Amo hai khna ta. Oro boda, oro phai boda firing rok wngkha, bahai ma tong? Oro khaikha firing to khaikha, oro khaikha wngkha no. Hwnkhe er pore raja no bo nangjak hinwi salaio. Firing khaikha oro bo khaikha. Firing khaima bagwi kharwi ma thangbaikha ta jotono. Hwnkhe borok gas, tear gas bo sarkho aro. O je pathor wngjak dikholo aro borok tear gas sarkha. Miya to 3ta digi do abo gothona maita. Belai belai khe hambai. Ang haino hai phunuknani chaitoknai norokno je oro khoroksa TSR ni name plate kwlai tong rwkha. Norok nugwi mankha nani yago SK Das bini mung. Tabuk amchaini tong kosong lukurokni obono sanmung eba obono koimung je kaisa kwchang kwchang amchaio kwchang kwchang tong kosong lukurokno obo hai khe torturing khlai, obo hai khe ambulance swbai, obo hai khe phalnok swbai, hasteni TSR eba police tamo proof khainani nai? Abo hasteni swarashtra doptor eba chini Tiprasa khoroknwi cabinet minister tongo. O jagao tong kwchang tong kosongni kok rwui je haste haphango phainai BJP haphang eba BJP bai kwrwngjak IPFT haphang, borokni thani koimung narwkha amchaini lukurok je oboni soi kubui bichar eba soi kubui buj thumjak thung hwnwi. Norok chaiwi naitongdi chini khorang. Chwng tabuk phai sok paijak Madhobari Dosrambari amchaio, chwng nugwi mankha kamini Tiprasa lukurokni sakao bobo hai kirima singcha khe swbai sukrup khlaijakha, eba bwrwi bwsarok torturing wngkha, kirima singcha khe oroni chwrai bwsa, bwrwi bwsa, eba chwla bwsarokbo kami yakarwi, nok huk yakarwi kharmani patimungrok, kharmani dal bidal kok silchamungrok chwng khwnai mankha. Mankha hwnkha khe ang yangni mangpilirok phunuknai o jagao je khoroksa takhukni nogo, kwbangma nogo nok kaisa simi ya o jagao, dogarok sugwi, dogarok swbai nogo habwi nogo manwi khwnwi swbai nugwi mannai yango je songmani nok, nok antini manwi khwnwi dal bidal songjaknai karai twkrok khiklaiwi, mwkhwtwng thaikwtwng mosorok swbai sukrup, sapro bai dal bidal manwi khwnwi dal bidal nogo habwi swbaimanirok mangpili chwng nugwi mankha. Phiya ba swngmung tabuk obono kasajak je tong kosong lukurokni biyal bipod eba kwbangma dal bidal abo hai kebengmungrokno sokomornai police ni samungono tini obo hai kok silchamung kasai tongkha hwnkhe hasteni tong kosong lukurok boro thangwi safety manai abono ta kok kotor eba kok silchamung kotor eba swngmung kotor kasajak. Ang mankha hwnkhe kamini lukurok bai khoroksa khoroknwi bai kok sanai saboni nok swbaijakkha, puila tamo wngrakha norok, sabo phai nokni nok rok swbaikha, norok biyang kharkha, abo kisa sai khna rwkha detail. Chwng khairya hwnwi tongmani no puila phainai borok, TSR rok phainai, gate rok swbai paikha, chini nok rok swbaikha, chwng usulwi ma tongkha, chwng hachalo tongtwtwi nahar tongkha, chini nok doga sukha borok, tailam rogo sukha, silai bai sugwi chini nok rok swbai rwkha, chwng guli khai phuru hwnkhe chwng ma kharkha, chwng aphuru khe kunu tai sai maliya, kiriwi ma kharkha chwng. Sabole thwina muchungba kirimwi jotono ma kharo. Oro phaibo da TSR rok guli khai pai? Phaino kochomni phai TSR rok guli khaino chwng ma kharo kiriwi nai. Thwinani sano kiriba thwina kiriwi no chwng ma kharo. Nok doga rok swkagwi chini tailam rok sugwi nai nok rok swbai bai nai ugwi kwlang thang baikha. Manwi rok jotono ulpat khe kwlang thang baikha. Hwnkhe chwng to phano hachal tongtwtwi nahar tongo, chwng puila khairwi no to guli khai se chwng ma kharo. Saboni nini nok nok kwrwi nini gana gani kung khumswk nok rok swbaijak khna nwng? Ani buaijwk tongo, ani obo tabuk bo bujagwi no hospital o kwlaijak bini bwsai, bo ma thangkha. Bini bwsai ni oro naina hwnwi nai Sochindro. Khe ani Sabo bai bujak kha bo? TSR rok bai bujago. Tamo khlai khe ba bo, tamo chaya khlai bo namtwi khe? Chaya khaya bo, 13 nogo kaisa mamui song tongmani, 13 nogo habwi mamui song tongmani bo, ara habwi bongno bukha borok a jaga no kwlai tongkha, olo bo ko sabo phaina phaikha bo chwngbo saimaya chwng joto kharjak, hwnkhe chini ro phainai oko phai phuru hwnkha khe chwng ma kharkha aphuru hwnkhe. Chwng to oro tamo khe tongna ba, chwngno manjak khe borok chwngno rape khai phano borok khai kwlangnai bwrwi borok rokno masa mangnwi nukha chwng to bui jotono se kharbai khe chwla rokbo kharo bwrwi bo kharo hwnkhe chwng simi se hwnkhe chwng tamo khe tongrakno ba borok chwngno saijwk mankhe chwngno rape phano khai kwlangnai abo hai uansugwi chwng ma kharkha kiriwi. Belai uanama singsa chini khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk song khoroksa bukhukjwk kok samani norok srai srai khwnai mankha na je hasteo tongwi no hasteni lukurok hani bwsarokno tini tongnani sep kwrwi, tongnani jaga kwrwi eba nok huk yakarwi kharwi tongnani nangkha. Phiya ba swngmung kotor uanama singsa hwnkhe o jaga o no je hasteo sorkar tongmani yagulo bo je sorkarni bororok eba party ni bororok wngthung oro Tiprasarok obo hai khe kwbangma buini dopha bai police, TSR bai obo hai khe sabrum brum torturing khlai tongjak kha hwnkhe bahai khe tonglainai chalainai. Nini nogo bo da swbaijak kha, bobo hai miyani patimung no kisa sai khna rwkha. Ani nogo emne thangmale thangliya, hwnkhe ang ani bwsa bwtwi rokno, bwsa bo chwrai chwrai ba, ang yang guli khorang khna kha hwnkhe no ani bwsa rokno ang twi ma kharkha, hai phano ani bwkara tongo nogo, ani bwsai bo tongo, hwnkhe ba ani buprang song tongo, borok hwnkhe borok nogo torok kha, hwnkhe ani nogo kha to khoti tongma tongliya, ekmatro wngmani hwnkhe tabuk ani buprang oro silai rok bai sukjak kha, phoriki rogo, hwnkhe ani buaijwk songni eko nok rogo pathor khitajak kha, maitik muitik khitajak kha, hwnkhe abo to borok khainani kok kwrwi. Borok kaisa sorkarni borok wng tong twtwi, buini nok nukhungo habwi le, bong aino to borok khalai thang tu, twmani buini nok nukhungno borok haikhe dongso ma khalai ba. Bong Norok no khariya nogo tong hwnkhe botwi hai wngkha mo bo hai wngkha gana. Chwng khariya jodi nogo tong kha hwnkhe borok chwngno, chwng to bwrwi bwsa bole borok chwngno rape khlai, borok bwtharwi kwlang thango, chini bwsai bwsano borok chini bwskango no tham tham kogwi borok bwtharwi kwlai thang mano. Mwswk bongni support. Oboni bagwino chwng kiriwi ma kharo takhuk. Norokni kamini borok oro Dosrambari je kamini khungsa borok kunu chaya da khlai kha, borokno keda kebeng kha, borokni samung khaitani tangwi obtwi khe torturing khlaina nangkha na hinwi nini. Borokno to chwng kunu kebengma kwrwi, kunu bo khaima kwrwi. Borokno chwng kunu bo khaiya, kunu bo kuya. Bongni borok lama kasuwi kwlai tongo. Borokno to chwng kunu khaima kwrwi bwle. Hinkhe borok tini tamani le guli order khwlaiwi, chini parani chwrairokno haikhe khwlaina nangba. Nok nukhungrok tamni obo hai khaina nangba. Borok khaina tang khaithani, borok latha chas rwthung, tobo guli ta rwthung. Tini chwrairok, tini tangwi guli nangwi haikhe thwibaina nang, ha? Tabuk masa bo sogwijak bairao. Bo pori tongo. Bini life tam sinai bo. Khwnai mankha na haino hai bukhukni khuktwi bo je chwng chini Tripura hasteni laibuma o nai naikhe, itihasno nai naikha hwnkhe 2000 son rogo, 2005 son rogo, jephuru bolongni borok akwrwi tongphuru kami kami kabui je TSR rok Tiprasa nok nukhung rokno torturing khlaimani hai, sikla rokno romwi twlangmani hai, bwrwi bwsa rokno romphремani hai, thik a patimung, a kothoma rokno haino hai chini Tiprasa lukurokni bwkhao muitu khairwmani chwng nugwi mankha. Bukhuk khoroksa bini mokolo muktwi nugwi mankha. Wngkhana bini nok nukhung swbaijakmani ba oroni kirima singsa patimung miyani jorao. Aboni bagwino bo kha kamjak eba tabuk jora tei kirima sijak. Tamungwi nwng aswk kirima chakha ba tangwi aswk nwng kha kamkha khe sai khna rwkhe. Ani bwsa no kwrwi kho. Bini bisina no sogwi khe pho ta pho khobor mano. Kwmajak tongmani hai. Tamo nukha nwng oro miya nini nogo bo da swbaijak kha, nini nogo bo da police hapai kha? Nogo thuka ang miya horono. Thike thang hwnwi wasa thwi thang hwnwi. Tai borok kharjokno hwno. Kun jaga yokya. Agi waisa phano obo hai khe kirima da chakha bwkharok? Waisa khe kanji kanja kwrwi khe ma kharka. Haban phaidro surkijek. Habo khopsa si ma kharo ang age bhaino. Tabo wa potno botha kalaio. Tabuk to agi lai thangjak sorkar ba government tongphuru rogo bo chini Tiprasa minister tongo, tabuk bo khoroknwi khoroknwi cabinet minister tongo. Phiya ba norok Tiprasa rok borokni borokno bo hai khe torturing khai tongmani, bo hai koimung narwkna muchungnai tabuk obo hai TV channel ni bisingtwi? Chini ha ma rwngna muchung chwngbo. Tabuk nini Tiprasa minister rokno se norok obo hai khe kosto man tongmani tamo sahorna muchung? Tamni sanai tabo. Tamo koina muchung, norok kwchang kwchang khe ta kaham kwrwng tongna nang? Chwngno susto babi tongna bagwi. Tamo koina muchung sorkar no eba chini Tipra, chini khoroknwi cabinet minister tongo Tiprasa, tamo sana muchung borokno? Chwng tamo hwnwi sasinai, gonotontro naio chwng, gonotontro hisabai thango. Borok jonotontro, gonotontro hisabai thangphano borok chwngno kunu se chini wngkok kwrwi. Vote rwibo chwng o sasti ni sasti. Chini kunu kajo lamani chini phainani chanani santi, tongna santi chwng chini ha saka tongwi chwng kunu nohna jaga kwrwi kha, mana jaga kwrwi. Borok gonotontro chwngno sorotontro khai ton borok. Hwnkhe chwng tamo khe thangsinai? Sorojontro khai tonwi chwng tamo khe tongnai? Chwng borok chwngno bwswk khe sasti rwi tongkha chini ha saka tongwi, chini MLA rok tongo, chwngno nukliya da, chwng bo soni simi chwng manjak phaikha, borok tak phano chwngno simi aisi son dangni simi chwng manjak phaimani, tabuk omswk poito, omo hai khe chini borok satogwi tongo, satokjak tongo, chwng je voter vote rwi tongo, chwng kunu santi o maya, chwng tamo khe cholinai. Kunu jaga chwng andolon. Obo to miyani gotna tabuk salsa lai dipor wngwi tongo, kuno norokni Tiprasa minister, kuno MLA phara phaikha na nai phaikha? Phaiya, kebo phano khus khobor na phaiya. Hwnkhe tamo khe cholnai khe chwng CRPF, TSRF ni chwng bwkha torwi tongo. Borok taisa se bolongni borok hai khe chwngno khai paio. Chwng agi bolong borok manjak bo tabuk CRPF se chini bolong borok. TSR rok, police rok, borok da desh ni nagori ni sadin ni borok rok, borok da desh no sadin rwnai rok, TSR police rok, sala abono simi sadi takhuk norok. Chwng tini jeswk bo TSR police no chwng uansugwi katina thango. Borok se chwngno taisa latha chas rwo, joto kisu khai hwnkhe chwng tamo khe tongnai o ha saka. Naisigwi Norok srai srai nugwi, nugwi, nugwi. Tei kaisa kok, borok jodi guli wadari ya khe chini miya andolok thik naithok khe choli thang mano. Borok guli wadari se chwng andolok chini sitrai tongo. Borok guli wadar man bagwi se chini andolok naithok thang kamo. Belai belai hambai nini jora kaham rwmani bagwi. Srai srai khwnai man khna norok je bukhukjwk bobo hai khe kirima chakha je miyani salo. Belai khe wanajaknai eba kha khamjaknai kokno. Chwng Bharat ha kotorni borok wngwi jotonino manthai tongo, jotonino rights tongo, jotonino odhikar tongo o jagao andolon khainani, o jagao kamio tongwi kwchang kwchang nok nukhung tonglainani. Phiyaba chwng nugwi mankha je bororokno rokha khlainai, bororokno safety rwnai, police tei TSR rokno obo hai khe Tiprasa nok nukhung rogo Tiprasa bwrwi bwsarokno torturing khaimani mangpili rok norok kok silchamung rok khnai mankha. Ang haino hai khoroksa bukhukjwk bai kok sanani thangnai, bini nogo bo swbaijakmani kok chwng koktwma mankha, tamo tamo khlaijak kha, tangwi khlaijak khna nwng bobo hai khe kha kha? Iko miya yang tailam khula jotono borok sukak bai khe ta, ani nogo pathor khita bai khe, ani bwsaio bujakha, o te dino mamui songwi last ADC hospital o tabuk. Tere dino thangma se bujagwi tongkha? Bujagwi tongkha ta mamui songwi tongmani. Nogo habwi bukha ta bongno. Iko TSR rok bukha ta. Khorok bwswk bujakha aro tere din ni panda bo? Bujakha char pas jona, dos jona hai bujakha na. Tabuk aro ADC hospital o ta ani bwsai bo. Hwnkhe ang miya bithi rok pai kapkha. Ang to yang solang maliya doga yang tham tham khna kano thangkha. Waisa ani doga rok tansi khiba khe ani joto manwi lutpat pathor nogo habwi pathor kotor kotor ichaga kotor kotor. Tamo khlai khe ba nok ba nogo kebo borok hamya rok phaikha na bolong borok rok habwi nino tong phaikha tangwi obo hai khe khai phaikha na? A nogo borok TSR rok phai khai phaikha, wansa bai TSR phai joto khai phaikha borok. Iko bit ba joto saka kalang thangbai kha. Hwnkhe chwng ma kharka, chwng ma kharka, chwng bwrwi borok. Chwng borok tongna ba, chwng ma kharka chwng. Nini nogo tamo tamo manwi swbaijakha kisa phunugwi da manno? Nai phaidi ta. Iko, iko, yang twi borok sukaka, iko. Yang twi sukaka, iko, yang tamo khaibika. Iko orogo pathor, iko pathor. Iko oro kaisa, iko yang komo jotono. phaibaikha, yangni borok khulukmaliya ang tala rwui. Hwnkhe yang twi borok tankha ta doga. Iko oroni ha kakbaikha iko oroni. Noganti bo tam tam khaijak khe kisa nailaiya. Obo nini noganti. Yarai joto khiklai rwbaikha. Ang tak tam khe ani bwsai bo bujak, ang tak ma khe chanai. Omo hai khe khaibaima akorma khaiman chwng TSR rok bisas kwrwikha police TSR rokno. O sorkar NC pho, NC pho miya barta o bo khobor maya da, Dosramo gothona cholmani, bo da sorkar. Phara phaikha kuno minister, MLA. NC ni minister ni bungphang se nukya, bo ta ponjo se nukya kho ang NC sabo. Bo da chini Tipra ha naknai NC. Bo tak da sisa. NC le tamo khaikha ba o jaga bo? Bo party phaio bo chwng saimya. Topha bo chini sorkar NC ni khwnao. Bo tang rat khaimya. Bini police rok kwrwi da, bini sorkar ni borok kwrwi da. Bo tangwi or TSR rok tubui dok lutpat khai. Tamo sahorna muchung sorkar no eba oro minister no tamo? Ha? Biplab dagiwo. TSR rok bai, ekorok, wansa rok bai, borok dalugwi Biplab dok dagiwi. Chini borok jotono last kokjak baikha, masa soikha Delhi o da sa. Khakhalo bo kokjagwi. Tam bumung da man? Bibol, ako Babul Debbarma. Bumung khe chwng nung ta Babul hwno, bini bumung soikhe Amit da tam jin ta. Oro kamio tai saboni saboni nok rok swbaijak kha? Iko ani angphayung masa swbaijak kha, Sunil Debbarma ni. Bini nok sukak baikha, bera tanchik baikha. Omo hai ta. Borok aini borok da police TSR da. Borok tan bagwi amtwi khai. Biyani borok da borok. Para rogo phai borok tang hamla khai sorkarni borok hwnkhe. Nini jora kaham rwmani bagwi hambai. Nugwi mankhana je bukhukjwk bini dal bidal swngmung eba bini dal bidal tabuk bo saimanna muchungmani je bororokno haino hai kok sana kok kwlaio je bororokno safety rwnai hasteni Tripura Police eba TSR rokno tono bo hai samung khlai tongkha hwnkhe hasteni je tong kosong lukurok sabono puitu chai tongsinai. O jaga teibo koksilchamung kasaka je running government ni chini Tiprasa minister rok khoroknwi cabinet minister tabuk boro o je patimung thai Madhobari eba Dosram kami amchaio phai sokpaiya kho. Aboni bagwi dal bidal koksilchamung kasajak je government ni sakao bo obo hai kheno hasteni je montri okra bini sakao bo koksilchamung kasajak, jehetu bo swarashtra doptor twi tongnai. Saboni order bai obo hai khe guli chalokjak kha, tabuk bo chwrairok, o jagao bwrwi chwrairok atongko chalaijak, kirima chalaijak je obo hai porinani jorao, swrwngnani, tornani, loknani jorao kirima chawi nok nukhung yakarwi, kami yakarwi khallai burlai wng tongkha khe buphuru chini Tiprasarok kuchugo kasasinai. Ang mankha khe siklarok bai bo khoroksa khoroksa kok sanai. Nwng khe miya kamio tongmani da, o kamini borok da kisa sagra di. Ang to kamini ya Khumulwngni, Khumulwngo tongmani, hwnkhe oro je obostha phai nuk phaimani ekdom chaya no. Hwnkhe miya bo nukha je ambulance gari rokno TSR bokhokha, tam tam khaikhe sato pito khaikhe ter di nogo habwi bubaikha buini nok rok swbai baikha belai chaya. Chwng tabuk chwng je Tiprasa rok omo hai khe satokjak tongmani belai chaya. Khoroksa chakra bai bang kok sawano o kamini borok da nang khe kisa khe Madhobari ni oro kamini borok na tamo nukha nwng miya nwng boda bujak kha sabni sabni nok swbaijak kisa detail sai khna. Acha, ang khe abo hai nukha. Thangwi jokhon oro kasulaikha, kasulaimani pore borok tear gas tubuinai soi bar jokhon fire khaikha, aboni pore kuchung le eko, aboni pore latha charge khaikha, latha charge khaimani pore tai tamo khaikha, borok saka tei fire khaikha, fire khaimani pore borokno naisigwi dolsa kogo, abo hai Rupnagar nukha, mani dress hwnkhe samni dress hwnkhe police, TSR dress, o je CRPF ni dress hai bo tab same to same rwkha o koyek mas ni bisingo, abo hai bororok chini borok ni upre direct mani asuk asugwi kogo mani net o nugwi nai nai di, net o bo nung abo hai nuknai, ei abo hai khe chwng khe gonatontro o da tong na sorotontro o da tong, he diba? Hwnkhe chwng amono India government no chwng sao je chwng sorotontro juni tongkha hwnkhe chwng India bai tongwi chini tamo lab? Chwng India bai pura alag wng thangmani abono dorkar. He da? Tamoni bagwi hwnkhe chwng oro chwng songkhalukhu wngmani pore chini 184 jona raja tongmani pore chwng tabuk je chwngno thwngmang, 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 je sinai nungnai no buthamang, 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 boni ditiyo Ingres ni plan nai tongo. O Ingres ni plan no jodi boddo khaya khe India government hoite Tripura sorkar tabuk Biplab Deb jodi no a samono rok jodi no rot khaya hwnkhe chwng aboni protisod chwng action chini upor wala tongo, upor wala chwngno action khainai. Tabuk je running government tongmani to, montri okra tongmani ba chini khoroknwi cabinet minister tongmani to, norok jotono vote rwui se borokno choice khai se borok norok hamjagwi se rohormani. Phiya ba tabukno norok obo hai khe kok sai tongkha hwnkhe, borok ki borokni achukthaio tongmannai da, norok bahai khe wansok tabuk bwskangni jora rogo tamo khainai norok, borokno ringwi tubui norokni problem rokno sanai da, norokni somosya rokno khna rwnai da wansok tabuk? Chwng khna rwnai bono tubui, jodi abono somadhan khainai da khaiya, aboni pore chwng kwbangma je chini je rup rongo nugwi tongmani, chwng to je bonda wngmani wngkha chini je Nagorikota bill, a bill no borok India government jebo Narendra Modi bo bill pass khaiyano hwnwi se chwng to abo to road khailaio, lama kasulaio susto babe borok a jaga je chini upore tamoni hamla ma khai, abo hai o prithibi o kuno abo hai ain kwrwi je borokno fire khai butharnani, nwng bahai khe nirapotta wngkha. Borok gonotontro ni sai tongo oro, tar mane obo sorojontro chwng sai mano. Tabuk sorkarni bwkhak twi sajak tongo, a jaga police rok fire khlaiya je, yangni borok rok je lama kasunai rok borok se sak sak guli rok nango rok hwnwi, abo hai khe dal bidal kok silsamung rok chwng khwnai mankha, abo ki soi dang na? Abo soi, abo boto sikok, borok to o prithibini jotoni sai jat chaya jati, borok asur jati, borok kuni somoi o ha Ishwar upor wala se bongno o hani nagorikota hwnwi bongno kunu jaga register riya. Borok bidesi se chwngno jodi amo hai khai tongkha hwnkhe chwng bo jaga tongnai. Haya diba? Aboni bagwi o prithibini borokno nori si thung o upor wala no chwng dai rwnai. Borok buini suduni maliya hwnkhe. Aswk nani. Obo je samni nok oro tin rok swbaijak kha, bit rok swbaijak kha. Nwng abo tani takhuk bukhukni nok mangno. Tok nok malik to hai kok sai thangkha o bwrwi rok. Tai chwla bwsa rok to biyang tani uri puri wng tongmai kha. Abo haija. Nini jorani bagwi hambai. Nugwi mankha chini takhuk okra ni khuktwi bo belai nangkukmani kok je haste hapangni thani borok bobo hai sanwi tong eba bobo hai borokni kebengmung rok sanani muchung tong. Ang mankha hwnkhe yangni mangpili bo kisa phunuknani chaitoknai je khoroksa takhukni barenda oro nogo swbainani chaitokjak kha, barendani tin rok silai bai eba latha bai sugwi swbaijak kha. Oro tailam rok bo hai kheno lukurokni kok silchamung no eba nokphangni kok silchamung silai bai sugwi eba tailam rok doga rok swkaknani naijak kha. Tabuk swngmung obono je hasteni police eba hasteni TSR rokno jodi o samungno khlai tonkha hwnkha bo belai khe selengma singcha. Tabuk kami kami amchai amchai joto tong kosong lukurok o patimungno belai khe sejalai tongo. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe obo hai samung, obo hai patimung sitra chini Tripura hasteo waisa phano khwnaya kho eba waisa phano nukya khuna kamini lukurok. Tabuk obo miyani salo 8 tarik January 2019 Citizenship Amendment Bill no rosai naharnani sanmungo je oro road block khlaijakmani patimungno twi patimung kwbangma sitra wngmani yagulo. O jagao khorok dok soi jona TSR ni yago guli kokjakmani yagulo je 17 jon total injured wngkha, aborokni bisingo khorok bwrwi no GB o rohormani lamao norok jotono chini khorangni mangpili ni miyani mangpili bo nugwi mankha na je ambulance no kasuwi police TSR rokno tei bisa attack khlaimani eba aroni injured person rokno attack khlaimani belai selengma singcha. Bo hai patimung Tripura hasteo chini Tiprasa rok waisa phano nukya khuna eba waisa phano khnaya khuna. Phiyaba o patimungno tei tabuk aboni bagwino kamini lukurok, amchaini lukurok belai khe seja laijak, belai khe nasle laijak tei haste hapangno obono koinani muchungo eba sahornani muchungo chini Tiprasa rok borokni chini khorangni mangpili tei haste hapangno koimung narwkkha je dakti dakti phai borokni somosya rokno eba oro je incident no khopjaknai rokno, bujaknai rokno, nok swbaijaknai rokno chini cabinet khoroknwi minister tong, borok visit khaina wngthung eba borokno khoti puron rwna wngthung hwnwi dal bidal sanmung rok tisalaimani. Ang mankha hwnkhe kamini tei khoroksa khoroksa lukurok bai kok sanani chaitoknai, kamini ya phano. Bobo hai oro chwng nugwi mankha je chini Maharajani murti mangpili, mang kaya kaijakmani. Oro bo chwng khwnai mankha borokno swbainani chaitokjak kha, bo khe bwswk jora tei soi. Abo soi kubui. Abono twinai dagarwi khiklai swbainani borokni belai khe muchungma tongo. Bongni muchungma tamo? O rajani kaisa mukti hinwi chwng chini Tipra dophani omo kaisa songchamano borok tangwi swbaina muchung. Abono kaisa chini. Chini Tiprasani mukumuno hwnkhe borok narwgwi tonna muchungya, abo twi hai ta bongni muchungmung. Abo kaisa ani koimung. Hwnkhe tei kaisa chwng oro je bon dagulaimani, advance paper rwjak, advance miking khaijak, abono twinai se bon dagugo. Hwnkhe chini citizenship bill pass khainano twinai chwng bororok, joto bororok, abo to chini sudu Tripura simi ya, North East twi se abo bon khailaio. Hwnkhe abo hai khe bon khaimano twinai oro bon khailaikha thikno. Tei bon khaimano chwng bon khailaikha, abo khaimani yagulo bororok kwbangma potre pot phailaikha. O to borok phailainino chwng Tiprasarok boro chini thangnani lama, abono chwng twinai chwng Tiprasarok, tamo hwnai abono chwng belai khe khatung khaja wngwi phailaio. Abo phailaimani twi se chini o omo hai khe hamala je khaio TSR tei police. Aboni name plate rok tabukbo tongo, amo sok painai, chwng nokno phunuknai tei chini guli, chwngno guli khaimani guli bokhok, aborokbo chwng phunuknai, chwng phone khaikha chini takhuk chwng yak tongo, aborokno nok thani chwng phunuknai, abo norok bo nugwi manai. Hinkhe chwng o je para o bisingo tei hamla khainani, abo khe bongni order tong na central government bongni order rwi abo hai para bisingo hamla khai, abo kaisa ang kaisa koimung, je road border khai tongnai rokno, borokno se do nangkhai latha charge khaidi ta budi hoito ba to para bisingo rok haikhe habwi je chwng nukha, nugwi mankha o Dosram para o nok swbaijak, nok bisingo habwi bujak, khoroksa nogo manwi khiklaijak, tai bwrwi bwsarok to tongkha to tamo wngkha abo saimanya, bwrwi bwsarok jotono sak saimali se. Mukthang mangpili tamo kok sa ba tamo isara khai? Bangladesh ni, Pakistan ni, Afghanistan ni je phatar hani bororokno khe o jaga o India o citizenship rwnani bagwi bill pass khlaijak kha. Phiya ba o ha kotor ni bororokno khe obo hai khe torturing khlaijak kha, guli khlaijak kha, nogo swbai sukrup khlaijak kha, ambulance attack khlaijak kha. Bobo hai phellaimung bwswk jora tei uanama singsa khe obo government samung tangwi tong je tabukni running BJP sorkar. Bahai ma tong nwng aborokno nugwi? Abono nugwi abo to ang tam sanai. Abo belai uanama singsa. Abo usuk chwrai phano abono uansukha khe sai manano. Bwswk joto khe phelai tongkha. Abo nokha bai hasuk chalai tongkha. Chwng o Bharatni nagorik wngmani kunu chini meaning kwrwi kha. Chwng Bharatni nagorik wngma kwlang liya. Phiya ba Tiprasarokni hamkrai naiya ba North East ni joto tongnai Tiprasarokni bagwi hamkrai naiya bodol baino tabuk Tiprasani hamkrai sannai IPFT bodol song alliance ni government form khai tongo. Bahai uansuk o form khaimani khe tabukno kaklaina nango hwnwi da norok tongkosong lukurok sanani muchung eba abo hai kunu nini uansukmung rwna tong? Aw, abo to bahaino kaklaina to kunu kok ang sana thangya. Abo kaklaiya jut wngkha belai kaham kok. Jut wngkha hwnkhe chini, chwng to jut wngmani karon to chini dopha hamchatung tei thangnani, abono twi se chwng jut wngo. Hwnkhe abo tangwi jut wngya, abo je alliance wngnairok, je yaphang leader tongnairok, borokno abono uansuk tung, abono uansukna bagwi ang borokno request khaio tei koio. Borok chwng chini mote hwnkhe tabuk chwng tamo hwnwi uansuknai, chwng alliance wngmani chini kunu mani kwrwi kha. Chwng alliance wngmani chini tamo lab tong, chini kunu bo lab kwrwi. Aboni bagwi chwng kaklaiwi chini dopha chwng tabuk tamo wngna nang, abo chwng hari sak sak chwng uansuk lainani chini thani tongjago. Mane alliance tongwi bo muchungmani mungsa phano khlai manya chini leader. Alliance tongwi bo chini mungsa bo chini kaham kwrwi, hamkrai kwrwi. Alliance wng rwrwk, totoi chini bagwi hamya phai rwrwk. O tabuk je poristiti choli tongmani. Norok khwnai mankha srai srai kok je government bai ba BJP hapang bai je tabuk running government IPFT je running party tongnai alliance tongmani yagulo bo mungsa phano muchungtwi samung khlai manya eba bini bororokno hasteni tongkosong lukurokno safety rimaya abo hai kok silchamung bo khwnai mankha. Paithago tei kisa ang yakni mangpili phunuknai je nok simi swbaijak ya o jaga o je o nokni no nukhungni bit swbaiwi police TSR rok o bit rok, tin rokno swbai sukrup khaijak kha, oro dagari khiklaijak kha. Eba wngkhana oro tongtwtwi no guli rok khlaijak mani abo hai kok silchamung rok, abo hai patimung kok rok chwng khwnai mankha, belai uanama singcha kok. Chwng Bharat ha kotoro tongwi bo sadin chini country tongwi bo tabuk bo yokjak ya hai khe tabuk bo kirima singcha obo hai amchai rogo, obo hai kirima singcha patimung rogo chwng thangwi tongnani nango. Phiya ba swngmung kotor o jaga o no saboni order bai public rokno guli shoot khaikha, saboni order bai kaisa sakham nokni ambulance no swbaijak kha, attack khlaijak kha, haino hai guli nangjak rokno borokno mangkhung, malkhungni tikhlai soprei bongno butok khlaijak kha. Saboni order bai tini gana gini o jaga o dal bidal kwbangma phalnok tongo, a jaga rogo swbai sukrup khlaijak kha, hor rwjak kha. Phiya ba joto patimungni tabuk evidence tongo public rokni thani eba joto media house rokni thani. Abo haste hapang aboni uttor rwna nangnai tongkosong lukurokno. Uttor rwya khe soi kubui phirokmung abo public rwnai hwnwi tongkosong lukurokni khukri norok khwnai mankha. Norok choyawi nai tongdi chini khorang. khlaijak. Uri, urijak. Yang apa dah? Chini khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk song, chwng o jora o haino hai phaijak thachingni simi nang phunugwi tongo khungsa khungsa phalnok, saboni saboni phalnok swbaijak kha eba saboni saboni nok rogo swbai sukrup khlaijak kha. Oro bo haino hai nukha kaisa phalnok, oroni phalnokni doglam rok, tin rok oro tokjak kha, swbaijak kha, eba dugan bising rogo tamo tamo khlaijak kha. Ang oroni bugrajwk bai no kok salainai, sabo malik nwngno na, saboni dugan obo, malikni bumung tamo abo kisa sakhe no. O dugan hwnkhe chwng bara naui tongo ta. Tabuk dugan rwi tongma khe ang no malik ta. Hwnkhe tamo wngkha oro, sabo tamo khlai khe oro? Sabo khlai khe? Uko miya o, o jaga o gunu gulung phuruni pore o jaga o wngkho tiyasa rok wansa rok phaiwi abo hai khaipai uko ta, khaipai khe ta dugan rok swbai bai khe sini manwi rok nosto wng bai khe ta. Dugan bising rogo tamo kunu manwi rok tlangjak kha, sudu doga simna swbaijak kha, bahai nuk phai khe norok phai? Chini de, chini hwnkhe iko manwi rok, iko manwi rok kwmaliya, tophano doga rok bai bai khe ta, ako bai khe nosto wng bai khe ta, bisingni aina rok bai bai kha. Manwi rok tlangjak liya? Manwi khe twi tlang khe tlang ya, aswk sajwk maliya ta, tophano bisingni aina rok bai bai khe ta red rok. Bwswk rok khoti wngkha na tabuk? Ang aswk tei masa wngo tong khe sakha, ang aswk sajwk maliya ta. Oboni yagulo bo yango tei kisa phalnok na bo. Nugwi mankha obo bo haino dugan ni tin rok doga rok swbaijak mani. Bisingo habwi yokojak kha. Nwng da bugra? Tamo sabo swbai khe abo, tamo tamo swbaijak kha? Swbai khe ang nukya, tamo khe ba oro wansa bai tei TSR phai bokhok hinwi khwnao. Ani para khe Madhobpara. Ang oro bara nao, dugan ni jaga ni malik hwnkha hwnkhe Raju Debbarma, ang oro bara naphaio, ani bumung khe Nomita Debbarma. Hwnkhe ani oro je yang bisingo glass clus tai ani blanket, ang 21 ta tongmani swkango, 21 ta blanket kaisa phano kwrwi kha. Tai ani yang o manwi rok tai bwswk jora twi kwma kha, abo ang ani manwi kwbangmani bagwi ang tojonto maliya. Oro je ani cosmetic tongmani tai blanket rok kaisa phano kwrwi kha, blanket rok jotono paibai khe konne. Yang aina rok ani yang iko borok jotono obo phatijak. Oborok jotono iko phati thambai khe obo yang twi khe rwmani iko. Obo ang se thamok paio taisa. Taisa ang iko kamla nawi miyani simi kamla nawi ang thamok pai bimini. Iko borok jotono ang se taisa obo jotono kagwi uri thangbai kha. Hwnkhe iko glass rok obo yang bari rwkheno ani obo yang cosmetic tonmani. Hwnkhe oborok jotono obo phati baimani iko. Iko oborok ta oroni je kwrai baimani. Hwnkhe ang obo borok nawi taisa tini thamok rwkha, hwnkhe thamok je hwnkhe obo jotono se galang giling jotono pajak. Obo je sabo je khaikhe ang nukya, tobo khe ba ang khwnao, ani le yang Madhobo se hwnkha hwnkhe ba. Yang Madhobo hwnkha hwnkhe buisao tai wansa bai oro TSR phainai obono hamla khaikha. Obo je line jan sangkha ani khe belai kheno chur wngkha. Hwnkhe obo omswkno ang bo saimano, tei ani blanket oroni je ani blanket kari tongmani kaisa phano kwrwi kha. Obo je sabo phalnok ba dugan rwmani yagulo waisa phano obo hai patimung rw ani waisa phano omtwi wngya kho, kuno din ya. Je obo hai gothana cholino ani tini omtwi wngo. Bwswk je tabuk blanket 21 ta tai manwi khwnai twlangjak mani bwswk rok approx nini? Ani 50-60 hajar ni wngko bo tongo. Target tongo ta ani, ani blanket 21 ta ni dam no aro no romdi 1100-1200 kaisa blanket ni dam. Hwnkha hwnkhe tai ani oroni manwi je kak bai mano oroni manwi je ani oro bohot manwi kwbangma tongo oborok kwrwi kha ta. Bahai mang, bahai ma tong je freedom country tongwi je yokjak chwng Tripura hasteo tongwi obo hai khe bebsa khainai rok dugan pat sokchajago, swbaijago. Phiya ba a swbainai rok khud rajyoni police eba TSR rok no. Bahai, bahai, bahai. Oroni ang khe oroni TSR rok oroni wansa rok no hinwi ani bwkhao chongo ta ang tabuk nukya ba ang tam hinwi sagrani aboni poriborto ta ang tam tobo khe ba je wngkha nai rok ani wngkha bo hwnkha hwnkhe ang obo nukjago ta. Waisa phano bomtwi rok wngya hwnkhe to oro je local tongnai rok to borok belai no kaham ang nugwi tongo oro je ang dugan rok phaimani. Oboni poriborton no obo bomtwi wngo hwnwi ang kha khaio ta. Hasteni je running government eba chini cabinet minister rokno bobo hai koimung narwkna muchungnai je o tabuk nini simi kwbangma dogan pat oro swbaijak kha, lutpat khlaijak kha, nok rogo no swbai sukrup khlaijak kha, bahai koimung narwknai nang? Ang to bongno tam hwnwi sachinai, borok tam jani khaino obo to ang aswk oboni poriborton to ang kuno oboni ang oboni line to ang sai maliya. Obo swngno ta ani je manwi oro je bai bai mani ako mano obo jora twino ani je ta ani phunukmani ang obono ani wngkha ta. Belai. Borok tam jani khaina muchungo obo tang tai sai maliya, borok chwngno tamo khaina muchung khoti puron borok bomtwi ta hwnna ani aswk manwi kwbangma ani kwmama to ang swk chaya karwi jang manwi aji bai khe bwswk kosto khe obono bongni bebosta o ang naio ang khe to khoti puron ani aswk kwmama ba bongni bepar no omtwi wngma ba ang to nainai no obo. Belai belai hambai. Nugwi mankha na je bukhuk je khoroksa je phalnokni bugra, bini phalnokni bo kwbangma blanket manwi khwnwi, cosmetic ni manwi eba bwrwi rokni kanjaknai chumjaknai chikon chikon manwi rok o jaga o twlangjak kha eba lutpat khlaijak kha. Hwnkhe ang obono norok bukhukjwkni bisingtwi norok haste haphangno eba je running government ni adongsongno koimung narwkjak kha je obo hai khe lutpat khlaijakmani eba swbai sukrup khlaijakmani abo hai mangpili rok nugwi hasteni joto lukurok bo tabuk kwmang laijak eba kha kham laijak. Norok chaywi naitongdi chini khorang. Chini khorang naitongnai joto takhuk tei bukhuk song, chwng o jorao haino hai kok sanani thanglainai Jwrainani DCM Kishanuj De bai. Chwng oro koktwma mankha je Madhobari amchai, Khumulwng amchai eba Dalbidal amchai o 144 section jari khlaijak kha. Bo bo amchai include khlaijak kha, khud bini khuktwino khnanai. कौन कौन सा इलाका में 144 जारी किया है, आप थोड़ा डिटेल्स में बताओ। जिरानिया सब डिवीज़न के अंदर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने 144 जारी किया है till 10th. Today is 9th. So till 10th, 144 will be in force, and we'll request all the people here, and it is an order actually by the district administration. Still, we'll have a request also to all the people that in order to avoid any kind of any mishaps or otherwise, so people should not gather, and they should, otherwise normal life has already been affected. We don't want any more escalation of this disruption. It has to be normalized, and compared with yesterday, it is already in a much, much better situation. Condition is much better now, and we will have a request through your media to all the people here that you should not gather till the order is in force, and I think that will help us in bringing down the situation, and tranquility has to be there in the society. So that is our request, and it is obviously a very strict order from the district administration. हम लोगों ने दो पॉइंट में देखा है, वहाँ पर माधवबारी रोड पे भी बैरिकेड करके हुए, इधर से लोग इधर नहीं जा सकते, उधर से लोग इधर नहीं आ सकते, किस लिए ये करके रखा है? See, that is under 144, there are certain measures which has to be taken. Simply passing a 144 order and not restricting anything, that makes little sense. So some restrictions has to be there. The area has been taken up by this Assam Rifles. So they will have their own modus operandi, where they will ask people where you are going. It is not for obstruction, it is for their favor only. Like, where are you going? Like, some people might be coming from Agartala who don't know about this area, and they might be going to visit Khumulwng Park. So we'll tell them that, okay, for today you can cancel your program. So that's it. It is not anything that we will checking someone. It is just a precautionary measure so that nothing happens. Local का एलिगेशन के यहाँ पर जो जो भी शॉप है, घर घर में भी घुसकर कुछ पुलिस और टीएसआर अटैक करने का एलिगेशन आया है। आप एडमिनिस्ट्रेटिव की तरफ से क्या सिचुएशन ये बोलना चाहते हैं? See, you have asked your question, I will say it is totally false, not true. Men in uniform are there to protect people, and there are no such confirmed reports. In case there is such a report, it will be investigated first by the police authorities or Assam Rifles authorities. Only then something can happen. But as of now, nothing has happened. It's just a rumor. Thank you, sir. Norok khwnai mankha na srai srai jrainani DCM Kishanuj De ni khuktwi oro 144 section, tabuk 10 ta ni simi khwna 10 ta jora twi jari khlaijak kha je khoroknwi khoroktham buthup buthup khe amchaini takhuk bukhukrok konwi thangtwng abo tabuk borokni bisingtwi oro CRPF ni bisingtwi, Assam Rifle ni bisingtwi squadding khaiwi borokno announce khlaijagwi tongo je yang point je Josrambari ni point o bo chwng nugwi mankha tei jrainani point o bo chwng nugwi mankha barricade khaiwi yangni bororok ayang thangya twi eba ayangni bororok yang phaiya twi mungsaswk patimung sitra kwtal khe patiya twi abo hai chaitokmung chwng nugwi mankha. Phiyaba chini khorangni bisingtwi, chini khorangni bisingtwi chwng obono chaitoknai norokni, norokno nogo achuk twtwi eba chini khobor thumnairokni bisingtwi, koktwma thumnairokni bisingtwi chikon chikon oroni patimung chikon chikon update norokno rwui tongnai, aboni bagwi norok choyaui nai tongdi chini khorang. They feel unsecure. Oh, there is nothing to feel unsecure right now. Yeah, of course. But during my time, you maintain peace, of course, yeah, and everything will be peaceful. We are trying our level best, sir. Everything will be okay. You take tension. आप आओ कहीं, यहाँ में? हाँ? अभी तो टाइम हो गया, एक और रैली करते हैं सर। ये एक गुड सर, हम लोग एक सर्विस में गुड आप भी आए थे उधर? हाँ, गए थे सर। अच्छा, गुड, ये सब। तो उन्होंने तो बोला, हम आसाम राइफल का हैंड ओवर कर दिया। वो तो करने तो पड़ेगा तो, कहीं भी क्लास में तो आसाम राइफल में आ जाती है। कल भी ऐसा ही होना था सर, आपको आना जरूर नहीं पड़ता, लेकिन कल उन्होंने थोड़ा सा निष्पक्ष काम किया। क्लियर, ना सीआरपी थे, ना आसाम राइफल थे, तो अपने पर्सनल वे में किया है। यहाँ तो बैठा है उन लोग, यहाँ बैठ के चिल्ला रहा थोड़ा सा, उसके कारण से उन्होंने शुरू कर दिया। नहीं आना था। सर, अभी तो है, है ना? अभी तो शांत होना है, अभी कुछ भी नहीं होना सर। कुछ भी नहीं, लग गया आसाम राइफल। अच्छा। आप लोग ठीक हो? खुश हो? है ना? ये तो होता रहता था, लेकिन इससे बराबर कहानी हुआ था, सारी माता पर किधर आप 46 ये कहानी। अगर उन्होंने फायर नहीं किया है, उनको पता हो गया सर, फायर नहीं होगा तो उन्होंने सीआरपीएफ आसाम राइफल आने से हम लोग का दिल बड़ा हो जाता है। पब्लिक भी चाहता है। संभल के, बहुत अच्छा संभल के आया है, तो अच्छा लगता है। नहीं सर, आप लोग का शाम को भी रहोगे क्या? हाँ, प्रोटेक्ट शाम तक? हम लोग पेट्रोलिंग करते रहेंगे। इससे पहले भी हुआ था सर, आप पता है, बीके अनवर ब्रिगेडियर जब खुमलुंग को ऑपरेशन के लिए जहाँ का जो राज्य सरकार कम्युनिस्ट पार्टी का, उन्होंने हुक्म दिए थे। उन्होंने यही कहा ब्रिगेडियर साहब ने, हमको एक हफ्ता समय चाहिए, इस इलाके में क्या विपक्ष है, क्या नहीं है, क्या नहीं है, उसको पहले वॉच करने दीजिए, आईबी दिया। उन्होंने यहाँ से कंप्लेन करके सुप्रीम कोर्ट में पेश किया गया था दिल्ली में। बीके अनवर साहब बोला, तुम यहाँ ट्राइबल के बारे में सपोर्ट कर रहा है। वो कौन से सपोर्ट किया? उन्होंने तो देखा नहीं, ब्रिगेडियर आप इंचार्ज है, जैसे ऐसा आप हमको समझा रहे हैं, आपका आदमी ले जाओ, समझाने भी तो तरीका होता है, बोलना का अधिकारी आपका काम है। उस तरफ का उन्होंने किया था, लेकिन यहाँ का राज्य सरकार ने उसमें इस तरह से किया। सब पता, शुरू से बात का हम भी वो समझते, हम नौकरी में फिर भी पता है। हम उस समय श्रीनगर, यहाँ पे भी श्रीनगर है। नहीं तो यहाँ पे ये श्रीनगर है। उधर श्रीनगर। पोस्ट ऑफिस आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग शांति रखना, है ना? और अभी तो खाने का टाइम भी हो रहा है। शांति तो हम सर रखेंगे, पर क्या बताऊं अभी? प्रॉमिस कर सकता हूँ मैं कि आप अगर शांत रहोगे आप भी नहीं कर सकता, हम भी नहीं कर सकता। प्रॉमिस तो आप भी नहीं कर सकता, हम भी नहीं कर सकता सर, है ना? पर क्या है, अगर वो भी करेंगे तो हम भी करेंगे। काल कैसे हुआ ये तो थोड़ा गड़बड़ हो जाता है कभी कभी। गड़बड़ होता है, कैसे होता है वही तो है। उसका कहना मतलब कि मेरे को नहीं मार रहा है, तो हम तो कुछ तो नहीं, कैसे हुआ वो, मतलब काल जैसे हमारा इतना आदमी इंजर हुआ है, शायद आप लोग तो काल तो था ही नहीं, है ना? शाम को आया। तो ऐसे टाइम में तो हमारा और क्या, हमको जितना दिया है, CRPF plus TSR police दिया है, जब हमको उन लोग सपोर्ट नहीं करता। ये कांड होता है। जब तक सीआरपीएफ तो सीआरपी, असम राइफल, कहीं भी सेंट्रल का जितना भी फोर्स है, वो रखेगा नहीं। एसएम साहब का आप नंबर ले लो, ठीक है? हाँ सर। एसएम साहब, आप नंबर दे दो। मेरा नंबर ना, मेरा नंबर आप नंबर रखो, अगर कोई गड़बड़ होता है आपको। नहीं, अभी तो हो गया सर, अभी तो हो गया। सकता है दोबारा। नहीं, जो कल हुआ है, सर, ऐसे बात नहीं। जो कल हुआ उसके बारे में थोड़ा बात। अगर ये तो गारंटी दे सकते सर, आप लोग तो अगर आसाम राइफल सीआरपी नहीं रहेगा कल, पक्का होगा सर, अभी होगा। है ना सर? हो जाएगा अभी। नहीं, अब तो हाँ, हाँ, वो तो है सर। वो तो हम पता है सर। अगर आसाम राइफल नहीं रहेगा, पक्का हो जाएगा। तो है, अभी पता है। लेकिन हम लोग नहीं जाएंगे, उन लोग आगे बढ़ेगा सर, ये तो मैं क्लियर कर सकता हूँ। कल है, लेकिन एक रिक्वेस्ट है सिर्फ आप लोगों से कि अभी आप लोग पक्का जाएगा। जाएंगे। वादा किया सर, हम तो जाएंगे। Don't worry, कुछ नहीं होगा। नहीं, कुछ नहीं होगा, हमको पता है। पर क्या जो कल हुआ है, उसको हमारे दिल में तो इतना जल्दी तो खत्म होगा नहीं ना सर, है ना? सर, ये ऐसा नहीं होता साहब। जैसे कि कोई आदमी मर रहा है तो, क्या नाम ऐसे तो होता नहीं है। श्राद्ध है, तो श्राद्ध में 13 दिन में, तो 13 दिन में आकर के मारपीट करना किसका ये गलत है ना साहब? ना उन्हीं का अपराध है, ना मारने वाला का अपराध। तो उसका बाप मार जाएगा, उसका बाप में ये होगा। वही तो। गलत है। ये 13वां दिन में आके भी हमला करके गया टीएसआर कल, है ना सर? ये आपको कैसे लगता है? ये थोड़ा सोचिए। हम भी सर्विस करके आया, यहाँ नहीं, हम करके आया कहाँ, जम्मू कश्मीर, कहाँ कहाँ लेकिन नागालैंड जैसे होता है ना, ये जितना भी टीएसआर पुलिस है ना, पूरा खत्म कर देना था और पूरा अंडरग्राउंड में चले जाना था। कल जो यहाँ आया 13वां दिन हम तो देखा है ना, ये ग्राउंड में किया हुआ है, हमको सब पता है सर। इन लोग क्या है? गम है, उसका पिताजी खत्म हो गया, उसको भी गम है ना सर? पूरा खत्म कर देना था। उसको भी इधर आके भी मारपीट के चला गया। ये सब लोगों को भी मालूम है। मणिपुर, नागालैंड में जाकर देखो, अगर ऐसा होता है ना, रातों रात ये कैंप जितना भी है पूरा अटैक कर देना था। लेकिन हम क्या है, अभी तक शांत है। जो हो गया है अभी, वो तो सर, ये जो वो तो सर, थोड़ा सा आप देख सकते हैं, इस नजदीक वाला जो घर है, पूरा अंदर जाके इसके तोड़ फोड़ किया हुआ है, अभी सामान पड़ा हुआ है। देखो, अब देखो, और किसी का नेम प्लेट भी यहाँ छोड़ के गया है, हम लोग कार्रवाई करेंगे इनकी। नेम प्लेट छोड़ के गया है, जो आदमी ने किया है, उनको तो हम छोड़ेगा नहीं। बोलना तो पड़ेगा ना। इसका कानूनी कार्रवाई में जितना होना चाहिए, बोलेंगे। नहीं बोलेंगे। सर, बोलेंगे, हम भी बोलेंगे। हम लोग को क्या कहना है, वो तो हम लोग को क्लियर में है। यहाँ का असम राइफल सीआरपी को चाहता नहीं, राज्य सरकार भी गाबदी में है ना, उठा दिया। हम लोग चाहता हूँ सर, कहीं से उठा दिया। जवान लोग, लड़का लोग जो है, क्या सपोर्ट कानून पर करेगा? बस पढ़ाई अपना करे, ठीक है। क्लियर है। अभी जो लड़का पढ़ाई कर रहा है, इंजीनियरिंग को पढ़ाई कर रहा है, इनके ऊपर में गोली लगा हुआ है। नुकसान तो हो रहा है ना, इंडिया का ही नुकसान हो रहा है ना। गलत हुआ ये तो। उनकी परिवार का नुकसान नहीं है, इंडिया का नुकसान हो रहा है। एक इंजीनियर पैदा करने में हम कितना समय लगता है, इंडिया का नुकसान हो रहा है। परिवार का तो गया गया, जो इंडिया में जो डेवलप होना चाहिए वो नहीं कर पा रहे हैं हम। आपस में लड़ाई, आपस में जाके तोड़फोड़ करना, किसी का घर में घुस के मारना, वो ठीक नहीं है सर, राइट नहीं है। हम तो एक्चुअली जस्ट हम तो गवर्नमेंट से लड़ाई है, नहीं सर, हम पब्लिक से तो लड़ाई नहीं कर रहा है, पर इन लोग आके क्यों ऐसे हमला किया? सपोर्ट मिल गया ना। पुलिस का सपोर्ट मिल गया। पुलिस का सपोर्ट मिल गया। वही है। तो पब्लिक किसका हिम्मत है? यहाँ पूरा पब्लिक आके यहाँ तोड़फोड़ करना कैसे हो गया, ये पहले बताइए साहब। हम तो किया भी नहीं। हम तो सिर्फ गवर्नमेंट से लड़ाई है, हम तो पब्लिक से नहीं है, है ना? हम तो पब्लिक से कोई मतलब ही नहीं है, जस्ट हम गवर्नमेंट से लड़ाई है। कानून का तरफ गवर्नमेंट से लड़ाई है। कानून की तरफ से हम सिर्फ गवर्नमेंट से है, तो हम तो पब्लिक से तो कोई मतलब ही नहीं है, नहीं सर? तो पब्लिक हमको आके हमला करने से तो कैसे लगेगा? कैसे लगेगा? वो तो सबका दिल में आएगा। तो हम सब आपको भी लगेगा, आके उसको भी लगेगा, कर सकता है। तो कैसे हो सकेगा ये? इसलिए तो बहुत मुश्किल है सर ये। ठीक है, आप लोग आ गया, शांत हो जाएगा। लेकिन दिल में तो एक साइड में तो होगा ही सर, ये तो होगा पक्का ये तो। मेरे गांव में अगर ऐसा होगा तो मेरे को भी होगा। वही तो सर। लेकिन आप लोग आ गया, शांत हो जाएगा। जो अभी कल बीत गया है, इसको जाने देना पड़ेगा, हाँ। बोलना पड़ेगा। बोलना पड़ेगा। है ना? बाकी हम लोग तो हैं ही यहाँ पे, है ना? ठीक है सर, कोई नहीं। अगर हम भी रहेंगे, पर रहेंगे, दो चार आदमी तो रहेंगे ही रहेंगे, है ना सर? सब, हम दो चार आदमी तो रहेंगे ही रहेंगे, इसमें कोई मतलब नहीं है। कुछ भी हो, हम रहेंगे, है ना? हमारा जान के लिए बा हमारा ये जितना गांव के लिए हम सेफ्टी के लिए रहना पड़ेगा। वो तो हम है ही है सर। ड्यूटी होता है वैसे। हाँ, वही। नहीं, हमारा भी ड्यूटी है, हमारा भी एक संगठन है, पूरा एक सर्विस। हम रहेंगे ऐसे ही, है ना सर? मतलब कैसे भी हो, आप लोग थोड़ा सा मतलब ये करना नहीं, रखेंगे सर, रखेंगे, पर हम रहेंगे। वही है बस, जो हमारा एक्समैन पार्टी है, रहेंगे ऐसे घूमते ही रहेंगे, है ना सर? एक्समैन है सर, मैं आर्मी में था, मैं एसी में था। ओके। तो ऐसे ही है सर, हम रहेंगे ऐसे ही घूमते रहेंगे। तो हम दो चार आदमी ऐसे रहेंगे, एक्समैन जो जितना भी है, हम ऐसे घूमते रहेंगे, मतलब ऐसे कुछ नहीं करेंगे सर। हाँ, वही है, बस घूमते रहेंगे। Obo kisa kisa telangamo, ye police rokni tormani. Police rokni. Ha? Rogo.